Oh. Babon lagi, teman-teman. Alhamdulillah. Pesta strik Mista, teman-teman. Barusan dapat, udah dapat lagi. Bener-bener gacor bener Mista nih. Makanya orang kalau nurut sama saya mah, insya Allah banyak dapatnya. Berat nih kok nih. Embon teman-teman no, embon. No, embon tuh. Alhamdulillah, strike. Alhamdulillah. Embon men, embon. Udah bener, oi. Gua nyanyiin lagi ah. Betul-betul nggak disangke, kagak diduge, meleset diam-diam minah serong ingkarin janji. Hati lu berbulu, niat nikah tahun depan di bulan haji. Kalau begini lebih baik nggak usah jadi. Oh Minah, rupanya hatimu berbulu. Teh kudu nyanyi lagu Minah sini mah tuh. Ah, Minah. Tuh dicanyiin lagu Minah tuh. Aduh, yuk masuk Minah. Iya, pak guak aja bunyinya. Ayo, ntar gue canyiin lagi ya. Lu panggilin temen lu bilang, yang gak ada gedean apa? Yang besar 18 jari gitu ya. Ayo Bon, lu jangan bocah mulu, lu suruh makan Bon, curang lu ah. Ayo, sekarang lagunya Ida Laila. Ayo, makan Neng. Haha. Selamat tinggal, selamat berpisah. Wahai kekasihku. Aisyah, Ida Laila lu maunya ya. Tadi Minah, aduh, tadi abang Nyamin, sekarang Ida Laila tuh, ikan ganjen, nyanyiin makan lu ah, gua kagak nyanyi aja diem. 3 jari teman-teman, kalau 2 jari mah kita lepas. Masuk. Aduh, gurih bener dah. Ya, ntar mamang nyanyi lagi, ya. Panggil temen lo gitu, bilangin, mamang mah suaranya enak, empuk gitu ya. Hai insan yang ku cinta. Wah, dapat lagi. Aduh, lagunya Ida Laila laku, oi. Aduh, bukan main dah. Lu penggemar berat Ida Laila lu, Neng. Lah kalau gitu sama, mamang juga suka. Senasib kita kalau gitu mah. Aduh, ini mohon maaf aja ya. Meskipun kita sama-sama penggemar, lah bahannya mau pulang gua bumbuin lu. Tuh, nyanyi Ida Laila kena lagi bae temen-temen. Tuh, 3 jarian lumayan. Babonnya belum kumpul nih. Ah. Bon, jangan bocah mulu, lu suruh maju, Bon. Jangan curang lu, Bon. Ah. Walau engkau bukan jodohku, cintamu tak akan beku. Kulkasnya rusak, Neng. Sampai detik akhir hayatku, kau kan ku kenang selalu. Selamat tinggal, selamat berpisah. Set, kagak kena. Klubnya kenceng banget. Waduh, penggemar Ida Laila banyak di sini. Tuh, ayo. Men babonnya nih, kagak nongol-nongol nih. Beratu babonnya. Ban. Jangan bocah, bye, Ban. Langsung maju, Ban. Ada anu katanya teman-teman, minta lagu katanya anu babon katanya. Hayalan masa lalu judullah. Oke lah kalau kayak kue. Sedih-sedih bila aku hayalkan masa lalu. Ku ingin saat itu dapatlah terulang lagi. Set dibawa kagak ketahuan. Waduh, hayalan masa lalu, romanya demen juga babon. Ayo Bon, tadi gak kena, sekarang lu harus kena. Aduh, kagak ketahuan euy. Lagi enak-enak nyanyi sih ah. Rupanya bener Babon nih sukanya lagu hayalan masa lalu. Ingat cinta pertama lu, Bon, ya? Yeah, ganjen banget lu ah. Hah? Eh Bon, ayo aku nyanyiin lagi, Bon, hayalan masa lalu, Bon. Ku ingin saat itu dapatlah terulang lagi di saat aku terlena di dalam pangkuanmu, di saat engkau membelai dan mengusap jenggotku. Wes, wes, was, wah, hayalan masa lalu. Aduh, tuh, hayalan masa lalu. Aduh, penggemar Ida Laila banyak banget di sini ah. Maaf lagi nih ya, maaf lagi, maaf nih ya. Meskipun sama-sama penggemar, bumbu soalnya udah siapin sama bini ini. Ayo, aduh, asuk lagi. Aduh, hayalan masa lalu banyak, euy. Kedatanganmu di sisiku kembali. Ku ingin saat itu dapatlah terulang lagi. Eh Bon, makan, Bon. Di saat engkau membelai dan mengusap jenggotku. Yang doyan hayalan masa lalu, merapat, merapat, merapat. Wes, wes, jago bedes. Ah, elah, ah, jadi anu bae lu mah, ah, Minah. Minahnya gede. Aduh, bukan main dah ah. Kalau kagak Minah, hayalan masa lalu di sini nih. 4 jari pas banget, teman-teman. Masukkan. Iya loh. Hah. Ayo Minah, makan lagi Minah. 4 jari naik, alhamdulillah. Habis ini 5 jari, 6 jari, terus dapet 12 jari ntar mah nih. Aduh, gurih banget mancing kalau begini, gurih buat kayaknya gitu ya. Nah sebelah mah mendapat atu itu, sampai sore kayaknya. Strike teman-teman pakai reel, et, wet, waduh ngelos gimana nih? Gede euy, euy. Wah, mocel euy. Lu kan dapat babon mocel. Lanjut, ah masih banyak ikan. Ya, Minah, et, et, aduh. Ah, Minah kena lagi Minah. Mak lu panggil. Ah. Aduh, maknya mana sih maknya nih ah? Ah. Ban, ya bocah mulu saya panggilin. Ah. Nongol, Ban. Makanan banyak makanan nih. Ih, Nisa dapat babon lagi aja temen-temen. Widih. Dia kalau dapat babon mulu nih. Cemprul. Cuek banget. Tangan dikobok-kobok. Wow, kagak enggak nggak sih lagi anu noh. Pakai dapat atu dari tadi dia itu ngirim sama kita. Tangan dikobok-kobok, kobok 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 kobok. Jet deh. Perasaan iya banget, babon banget suaranya itu. Dikerjain. Hah, biasa teman-teman. Efek boncos begitu biasa. Atuh dia mau udah kagak lebih udah pas sore. Pindah dia teman-teman noh, buat atu. Kan ada lagunya, Mista, judulnya gini. Cukup sekali. Dah, udah, jangan 2-3 kali, Mista mah sekali aja ngangkatnya udah. Apa sore dapat mal atu. Kalah sama kita. Ah, hayalan masa lalu kalau kagak Minah nyanyinya. Diseret euy, jauh banget euy. Oh, diseret euy, dulu euy. Waduh. Jauh banget euy, kena kan ya? Masih nyangkut teman-teman, kita akalin, mudah-mudahan kena nih. Jadi joran saya ikat teman-teman. Mental ganjelannya. Nih, reel ini teman-teman, biar kata butut ini nyelamatin berapa banyak joran dia ini. Kotoran dibawa kabur sama dia kena kayak macam tadi itu. Tadi dibawa larinya wah kenceng bener. Nggak sempat ditangkap. Saya lagi lemparin menir. Swas. Di ujung sono noh, banyak eceng gondok noh. Us, us. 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 Us, us. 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 Us, gede banget, teman-teman, ini, teman-teman, gede banget. Gede banget nih. Ah, alhamdulillah. Kena gede banget nih. Tuh. Alhamdulillah. Tuh, pakai begini, teman-teman, babonnya tuh kena. Aduh. Alhamdulillahirabbil alamin. Rezeki. Mwah, gua cium juga lu ah. Oh, teman-teman, gede bener. Masuk. Wah. Alhamdulillahirabbil alamin, ya Allah. Terima kasih banyak atas rezekimu, ya Allah. Strike, reel, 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 strike, reel, reel. Ya. Kelepas mulu ini nih. Strike, bawah, strike. Alhamdulillah. Hei. Kena lagi. Alhamdulillah, teman-teman. Pokoknya mancing di sini mah bahagia kita udah, pokoknya bahagia dah. Tuh, lihat. Aduh, aduh. Apa, Neng? Apa? Oh, ngajakin ngomong. Apa? Menirnya enak. Oh, iya. Besok Mamang tambahin lagi menirnya ya. Doyan malu ya, bilangin temen-temen lu noh. Menirnya enak katanya. Masuk lagi, tong. Masuk. Acok, acok, acok. Acok. Iya. Waduh, temen lu banyak noh. Nang, babon, babon. Wih, merah banget. Ini, masya Allah. Ini merah banget. Ini jangan mocel, ya Allah, jangan mocel. Wih, ini gede banget, alhamdulillah. Wow, tak mocel kesekulitin ah. Aduh, ya Allah, gede banget ini. Gede banget, gede banget. Us, us. Oh, babon lagi, teman-teman. Alhamdulillah. Oh. Abang tuh, tuh, tang, tang, tuh, tang, ngomong. Mending Mamang enak ya. Enggak bisa ngomong lu, mulut gue sumpel. Aduh, aduh. Masukin lagi. Wah, loh. Wow. Baik, sahabatku, kita akhiri video mancing kali ini. Alhamdulillah, hasilnya sangat memuaskan. Banyak sekali babon yang naik di sini, teman-teman. Silakan sahabat yang mau datang ke sini, ke spot mancing ikan nila babon gratis yang berada di Tembok Maruta atau Tembok Kampung Wates Babelan. Rutenya sudah saya buatkan. Sahabat tinggal mengikuti saja rutenya. Terima kasih banyak buat sahabatku yang telah mendukung channel saya, Orang Betawi Bekasi. Semoga sahabat semua selalu diberikan kesehatan, umur yang panjang, dan dimudahkan dalam mencari rezeki yang halal dan barokah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kita lihat hasilnya, teman-teman. Hasilnya. Gede-gede benar tuh. Masya Allah. Babon yang satu gede banget noh.